ndaguha inkuru mwana, ndaguha inkuru na wewe uyiha abandi mwana, uyiha abandi mwana. Jewe umuronzi mu kirundi c'abarundi, umumana canke umusongore Patrice Ntafatiro, ndi n'iteka ntangere ryo guha ikaze nguze twizerane twizanye ikirundi c'abarundi. Iki cigwa ni ca gatatu kikaba ica kabiri c'ivyigwa vyo gusoma no kwandika. Uno munsi ni umwimenyerezo w'indagi imwe, nandika uku, n'imvuzi ari ryo jwi rivuga nandika uku nyene. Ivyo tuzovyiga hanyuma. Ikivi ca mbere isubiramwo. Ikirundi gifise amajwi 24: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, C, T, U, V, W, Y na Z. Itegereze neza. Ijwi B mu kirundi rivugwa kubiri. Hariho B na B. Ubwa mbere B yoroshe ivugwa henshi, nko muri ano majambo: n'abagabo babiri babana. Ubwa kabiri hariho B igumye usangana abanyamahanga bene majambo make cane nkaya: n'ababo bibobo baza. Ikivi ca kabiri umwimenyerezo w'indagi n'ijwi rivuga. Sinja kure mfatira ku bihimba vy'umuntu, mva ku mutwe nja ku kirenge. Ku mutwe bwa mbere na mbere hariho uruvi, utuvi, ibivi canke uruvivi. Hariho isoso, amasoso, irugu, amarugu. Mu maso umusaya, imisaya. Icico. Icico rero ni uwo mutsi wo ngaha mu musaya bavuga ko umuntu awukubiseko umuntu aca hwera. Hariho n'ikindi cico tuza kuraba hanyuma. Itama, amatama. Urugohegohe, ibigohegohe. Akagohe, ikigohe, urugohe, ibigohe canke utugohe. Amaso, ibiso. Izuru canke amazuru. Mugabo kubisanzwe mu kirundi bavuga izuru. Bagomvye kuvuga ngo amazuru no kuvuga haba hari akantu k'agasuzuguro kaba kagiyemwo. Umuntu afise izuru, umuntu agira amazuru. Umuheha w'izuru, imiheha y'izuru canke imiheha y'amazuru. Akarimi, ururimi, ibirimi canke uburimi. Igikanu, ibikanu. Agahogo, umuhogo, imihogo, uduhogo. Izosi, amazosi. Akanigo, haje bavuga ngo umuntu bamufashe mu kanigo. Akanigo, utunigo. Aha nariko ndavuga ibintu bijanye n'umutwe, ubureka mvuge umutumba nawo. Hariho igitugu, ibitugu. Haca haba n'ukuboko, amaboko, hanyuma ukuboko mfise n'ukumoso. Ako nyene n'ukuboko. Haca haba ikibeba, ibibeba. Hanyuma agakokora, ibikokora, udukokora. Hanyuma urutoke rukuru, agatoke k'agahererezi. Hanyuma akara. Haca haza akaha canke amaha. Haca hakurikira icico. Icico kandi n'ahantu nk'abantu barasa nk'inka, ikiremve, n'ahantu naho urasa gatoyi inka yacihwera. Ni kuvuga ni hafi y'umutima, bahita mu cico. Igikiriza, ibikiriza canke ibikaraza, canke igikaraza, canke ikidari. Hariho n'abavuga ikidari, ibidari. Haca haba umutima, imitima. Haraba kandi ibere, amabere. Hama kw'ibere hariko imoko, amamoko. Ihaha, amahaha abiri. Agakora mutima. Kubisanzwe nuko turiko turiga ijwi ry'indagi rimwe n'ijwi rivuga. Ahariho nari kuvuga ngo inkora mutima, mugabo nagakora mutima kuko nivyo turiko turiga. Agakora mutima ariko bita kameme
canke ubumeme. Aho kubisanzwe umugongo hari ukuntu abarundi bawita bagomba kutuvya canke bagomba gutuka nk'umuntu bavuga ngo afise akagoti. N'umugongo rero akagoti. Hanyuma urubavu, akabavu, utubavu. Hakacaba uruda, akada, ibida canke ubuda. Imbere munda turafise amara canke ubura. Hanyuma munsi y'inda gatoyi munsi y'umukondo hariho akaziba canke uruhago. Aho haca haza icicariro, nari kuvuga irindi jambo mugabo no kubera ntashaka gukoresha imperekeranya nyinshi, ni cicariro canke umuhinini canke imihinini. Hariho n'abarundi bamwe bavuga ngo igisusu, kandi igisusu si igiswahili kuko hari rivuga gususura. Amaguru nayo ukuguru, amaguru canke umugere. Hakaca haba igara canke amagara. Hakaba itako, amatako, ikibero n'ibibero. Aha no gutandukanya, itako ni nyama y'ukuguru iri nyuma, niryo bita itako. Ikibero naco ni inyama iri imbere ku muntu. Hariho abarundi benshi batari babizi. Hanyuma ivi, amavi. Munsi y'ivi inyuma y'intege hariho ya kibizi canke za kibizi. Nukuvuga ni nyama ya kibizi. Mugabo uvuze ngo kibizi umuntu aca vyumva ya kibizi canke za kibizi, inyama za kibizi. Mugabo sinshaka kuvuga ngo nye kubera ntiturigane na ye zifatanye. Igere, igere murarizi, hariho n'ijambo bavuga ngo gutera igere canke ngo guca igere. Ino rikuru, amano ahereza, akara kino. Hanyuma hariho n'ibindi rero bitaboneka neza, novuga nk'amagufa n'amagufa, hanyuma amaraso. Muri ayo mazina yose mvuze harimo indagi zitarimwo: indagi ce, indagi je, indagi le, indagi pe n'indagi we ntazari zirimwo. Nizo rero ngomba kugaruka muri iki gisomwa c'ivyaba muhira iwacu inkono itarasha. Amahoro wewe ujana na jewe, mawe Goderiva ari bumana iwayo. None mana rugira, nutuma abamarayika 102 baje kumuha ku buruhukiro budahera. Kuko cobo acana kuziko adapikira, kuko n'amapata agumije neza urugi. Yarafata icicaro turi haziko akaducira umugani kugira duce ku bujuju. Ico gihe yamana umusaraba wo gutitira abana dukura ivata kugira dukurane umutima wo kuyagira n'uwo tutazi. None saho nawe uhiriwe kuko wiga. Nagasaga rero ijwice hariho cobo acana icicaro akaducira agace ico. Ijwije ujana, jewe ijana, baje agumije ubujuju. Ijwile Goderiva abamarayika umusaraba. Ijwi pe adapikira amapata. Amapata wogira ngo si Kirundi mugabo ni zina ryavuye mu Giswahili hava ryaza mu Kirundi. Ijwi we, wewe, jewe, mawe, iwayo, wo, nuwo, nawe, uhiriwe, wiga. Nohera heza ngira nti hajya kwisi ni magiriranire n'Imana tuyikunda ngo tuje mu ijuru. Ko nkwigishije nawe mfasha. Nufyonde aho handitse sabone kuko uzoba wiyandikishije. Nufyonde kugakengera ngo umenyeshwe zina munsi nigishije. Nusangize abandi kicigwa ntuce ubwenge wenyene. Nunsange kwikete muravyo icabarundi a kabehe gmail akaburungu.com ngo nterere canke uhere amazinda. Yari umuronzi mu kirundi c'abarundi mu mana canke umusongore ntafatiro Patrice ngusezeye nguheza gira nti urakagira impundu n'impuzu, urakagira ipfundo gipfuzwa nabo ryopfufa haza, urakagira ibanga nibangu bangiramwe imbuto imwe ya vyose, uragakunda Burundi n'abarundi n'ikirundi ngo ntikirundwe mu ndima ahubwo bikunde kirundi cirunde ku kirundo cazo.